Wona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango ba be dongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. O nyola Joel abonu bawenge dimalalanga o Efeso bepasi belalu mwemba domna mitano. Ndena dimalanga mo isele biso dilonge mwenge bebe abeba na mulombi mutamwendi nya bosangi. Mutamwendi nya bosangi eusasa mudongo oleyele Sion mwendi mun munienge mamiango amikoma lomatesebe wonja amikoma lomatesebe wonja ngabulu botande bwaba boyoke wana ndutu makomongo makelewa omuye mana malo osidube asiyo notondo be osidube asiyo notondo be e na ematube na biena na tondo be na wa tete na nsima dube na bina wibebebebe kana weno mo paise mwene mongo o moya tumbalongo wesele na ealango diwele sontane mo na kusane wanginya o londisemo o dina la Yesu Kristo. Amen. Efeso bepasi belalo mwemba domu na mitano ote etela bena niena onyola onde mbia te omoi na owase mubeno dina. Amen. Eyala ye nde kwalisane bisona mbia te mubende dina onyolao onyola monja Yehova. Nde Paulo akwalandenika ebanja awedi jene esokabela basibi babina moto awusano nde obuisemba kona mesema dom na babo tete apepele babo atutele badubedi omulong mabo boti anaponda din yabe o Kristo dima tombano mbia mubene bende na mo mu mbia mwe na mboti abe mwa mahia mwe yubo kapoka mbia masu mine mpepe mina michimbia ola te mbia maya jita nde mumapongo te mbia mo mu mbia mubende dina tungu ya na tete anyandolo mbia mongo mubendina mbia mongo mukusane tete dina mbia mongo mubola bedina tungu ya na tete nyina momene monde adungamen de dina tete amabola no lende dina la bonam onyola babina baben bongo bwao babina bamabwenyongi osengane mo babina bamapulise boso bwao momene onyola bonu bwa wenge embise owa na mba otondikanya ya uma ndedi ya beno na mbia masu mikusane nde modina o Kristo Yesu. Amen. Tete lobala ndedi wando bibiso buka biso momene obipeneni di malanga no beteme di baso baponda ntakanya ina nyai ponde wonyola mandabu masu mambia momene tete lobala ndedi bwa momene bolane belongisa bongo na wabemo na moya sute na wele jemba na mbia mwao mukusane wa dina. Nde na omombwiya pɛ mɔ tobotobo. Sɔs mɛ owa tete na bongwana to mo eyanga mumwe na otenlea ya beno. Na mota be penye obula dongole na ditengene. Onyola mumbia mwe na ya baneno. Na masos mewa asangu. Ongwane biso ubene mlimlim mwa jene. Onyola mbia masuma dube. Mina otete nao mambo manyakaka mapamblan moto ma mawele jenene. Bola biso. Bola biso sango. Na dinonge bitemedi babu mwenya didiwele pe jakwane onyola nika. Kapoka nchemo Paolo abodino biso pe mlimlim. Dinume mabongo wase onyola minbia wa obodino biso o dina la Yesu Kristo. Kasane biso mikamasu njakwasu onyola mikusa na bana banyue. Kasane biso mikamasu njakwasu onyola mamboa masu mena wa okaka nobola dina. Kasane biso njakwasu wasango na mwemba mongo muwele be dongo di matinga me na mutike be nge na yeyongo o dina la tete muna na mdi msangi tele winda moya sango o monya tumbalongo wesele na joki longo di sibeye moto te to njikanya ya bete medinda masobeno nde otimbisele penya ndola su onyola mbia mwasu mweyobo na mwa mudi onala Yesu Kristo. Amen.